Hallelujah. Good morning, church. Good morning. Good morning. Yesa oi upole pese. Lo wa inga pele fa malosi mai le nei tai au. Amen. So e vai yaso mana yaso. Ona umai leo nei tau sanga. A le tau te tu mau ai le atua. Amen. Fa mele upole pese. E afo. Fa mele upole pese. Ia. Ya upole pese. Ya taso tu mau ile atua. Amen. Le la o mele kirisimasi tau te fa manatu ai le pepe o Yesu keriso lea. Jesus, Jesus, oh, what a wonderful child. Hallelujah. Hope
hope, the joy He brings. Won't you listen to the angels sing? Glory, glory, glory to the newborn King. Jesus, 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 Jesus. Glory, glory, glory to the newborn King. Jesus, Jesus, oh, wonderful child. Jesus, Jesus, so will we meet God. New life, new hope, new joy He brings. Won't you listen to the angels sing? Glory, glory, glory to the newborn King. He was heralded by the angels, born a lowly manger. The Virgin Mary was his mother, and Joseph was his earthly father. Came from afar, guided by a shining star, to see King Jesus waiting, angels sent with him. Jesus, Jesus, oh, wonderful child. Jesus, Jesus, so will we meet the God. New life, new hope, new joy He brings. Won't you listen to the angels sing? Glory, glory, glory to the newborn King. Jesus, Jesus, oh, wonderful child. Jesus, Jesus, so will we meet the God. New life, new hope, new joy He brings. Won't you listen to the angels sing? Glory, glory, glory to the newborn King. Jesus, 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 Jesus. Glory, glory, glory to the newborn King. Hallelujah. Glory, glory, glory to the newborn King. Hallelujah. Good morning, church. Good morning. What's if you fat ma losi mai le tusia e peru lona mata upue se fulu lona mata upue lua lima. It's just about the gathering of the church or gathering of the believers. And I was so encouraged when I wanted to uale o mai fa tasio uso e o mai fa ama fana fana na tuele tuelo loto. That's our duty as a Christian, as a worshiper. We come together to encourage. So as we sing worship songs, as we sing praises, let it encourage your heart today. Aele isaunia etapua ilo watua le netayao watata wo mai fatasi evivi ilo tata watua. Hallelujah. Fatasi alalanga babalau ilo suafa Yesu.
taunulo finangalo Uamata vatasi Alalanga mabalao Ilosuafa Yesu Sili lava Ulobi Ngamatonze abatu Au mai le whaamalolonga Mele whamalolonga Lo whaola tanga Yo mai lomando Ile lalo Langi peo na whaile lami Ile liva taunulo malama nei. Le aia se mea e whalawe ina lau vi inga. Whai tau ina atu le whionga le atua. Tangata o le atua e vivi according to his word. Salamo e lima tasi, whai upes fulu lima ilalo e whaapea. Le ali ie e whaamatala mai o lau mutu. O na tau atu lea e lo mutu lau vi inga. A wawa e le fina ngalo i se tau langa. Ana e fina ngalo i ai. Po ua ou a vatu lava. Ua e le fia i se tau langa mu. O tau langa i le atua. O le loto momomo lea. Le atua e te le inosia le loto momomo ma le loto nuti momoia. Ia e whaamanuia mai i Siona i lofi na ngalo alofa. Ia e atia e pā o Yerusalema. Ona
e fina ngalo ai lea I taulanga tonu, o le taulanga mu, ma le taulanga mu uma. Na lato fae e ai leo povi I lo fata fai taulanga. Se fai tau atur fapa le ingilisi. Na tato whanau. Open my lips, Lord, and my mouth will declare your praise. You do not delight in sacrifice, or I would bring it. You do not take pleasure in burnt offerings. My sacrifice, O God, is a broken spirit, a broken and contrite heart. You, God, will not despise. May it please you to prosper Zion, to build up the walls of Jerusalem. Then you will delight in the sacrifices of the righteous, in burnt offerings offered whole. Then bulls will be offered on your altar. Ol taulanga, o oi, wa. Oi mai le fio ngā le atua, e mua fausiona. Mua fau Jerusalema, ona o mai ai leo Israel e tu upovi, ma taulanga I lunga le altar. O tatou iai I le whengainga fou. O oe maau o le Siona. O oe maau o le Jerusalema. E whau mua tāua. Ia pa ia tāua I luma o le atua. O na si iai leo lau lima. Tau tala atua tatou lau mutu. E talia e le atua. Whai mai tāvita. Wha matala mai o lau mutu. Ina ia owi loa vivi ia te oi. So let the Holy Spirit do your worship. Let the Holy Spirit open your mouth, open your heart, so you can worship God from your heart. La tatou pese mai upol pese nei, ta tala le langi. Ia ona e tu la e mai ai le sauni lau taulanga lewa e whaafonga le upo le atua. Pei fo yo le asu sa muli nei o le tau sanga. A vatu a sa muli nei te sema a pola sa e luo te sema. Ia le ali. O le masina muli fo nei o le tau sanga. Ia o fatu lo tangata atoa I le atua. Fai se mea sili le atua. Mai ai anuali e o mai a te sema. Te nofo ma fai tau. Sa e wha maoni le atua I lau vii. Sa e wha fia I le atua I lo tangata atoa. Pena o fai atu o le taulanga I le atua o oe o a. O le loto momomo, ma le loto nuti momoia. Fai mai o te le fia I ni taulanga mu. Ai fia ia o le atua ia te oe. Ma au. Me le tutu sai tatou mai le atua. Ele o le maua lunga, ele o le maua lalo, ele o le poto, ele o le vai. Tasia le mea tatou te oa I luma o le atua. O tatou talia Yesu yo tatou loto atoa. Ma fai ai tatou ma taulanga I luma o le atua. Ma e whaape atu I le atua. O au le nei, ta tala lo uloto ia te oi. Tatou tūlai. Halamama. Oro mama se te ia papana mama. Tatala le langi, faulu fale lauhiga. Ile atule tama, olo mamalu, ia fale neina. Sisi olima, e popo
Oh yeah.
o le langi. Le ngangana le ngangapa ia. Halamama. Fatafea ile nganga letu na ooe lava maia. Hallelujah, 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 hallelujah. Halamama, halamama. Etalio manaonga ile mamalu letu in His presence. There is healing. There are answers in His presence. La semeo manao ai lo loto, la semeo mafai lo loto. Le vama lo ainga, o lau whanau.
o leisi o uso o te tau ia te oe o le mamalu o le atua e sorvai. When you enter his presence, he will give you peace. Hallelujah, he will give you joy. La foi se mai. When you enter his presence, that's the answer. Yes, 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 yes. Koro mama sete ya na. Fasama tuilo hotua. Hallelujah. Ta'wile tua lo mana. Hallelujah. Yes, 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 yes. Hara mama koto. Yes. Be real, be real. Paual me na oilo watua. Fama oni atu lo loto. Tau sao atu le mena te mana oai. Tele tau walu mani povi mani tupe. Your heart. Just open your heart. And let him know what you want. Hallelujah. Hallelujah. Olo o yai mai fale mai olo mana o mia mai lau te talo. Te tonu a inga. O e fo yo mai moa mai le live stream. O le mai le tino. O le mai o le mafau fau. Ma le mai o le loto. Tatou te talo ai. Ma tui na atu i le atu. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Let's stand together. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Fafta Yesu. Olo e yai le me matou te yai. Olo e fafonga ina o matou leo le nei taia. O oe o le tali manao. E te fafonga ina matou te tala. Matou te tali tonu ma fatua tua ya te oe. E tele i tu ua lava i matou e o mai taia o le nei. Matou tu ina atu le tina ya lua i pou o lo le fale mai. Te talo mo lua i pou. Hallelujah, Jesus. Tu ina atu lua i pou i o wa ao le atua. Lau wha amalo longa i lo na tino. Lo na mafau fau e sili lo na nganga. O le suafo Yesu e malo lo ai lua i pou. O le suafo Yesu e malo lo ai. Fafeta Yesu, fafeta Yesu. Fafeta Yesu. O le suafo Yesu e saoloto ai. Fa saoloto lo wafafine. Mai langona o le tino, langona o le mafau fau. Set her free in the name of Jesus. Fafeta Yesu, fafeta Yesu. Fafeta Yesu, tato talo molta maya masuinga malie. Olo ta oto i le fale lo na moenga. Hallelujah, ya yai le fa malo longa le atua ya te ia. Hallelujah, Yesu Karisto. Pa yatu lau fa malo longa ya masuinga malie le nei taiao. Lona tino, lona mafau fau e sili lona nganga. Mafuta atu ya te oe. Fafeta Yesu. Fafeta ye tele itu ualo watali. E o mai tai au le nei. Fafeta Yesu. Fafeta Yesu. O e fo yo mai moa mai le live stream. La sau mana onga. Tu atu i le atua. Tato tu fatas. Hallelujah, hallelujah. Le suafo Yesu. Fasa
Whaoloto ai lato uma o yai ni mana onga. Oe o yai mai. Le suafo Yesu e malolo ai. Hallelujah, Jesus. Tonu fo yo falel nei. Laso mai, laso mafatianga. Pa ile mena tinga o lo tino. A fai o lo mafau fau, pa i lo mafau fau. O lo wanganga, pa i lo loto. Hallelujah, Jesus. Mai faftai le tua. Faftai le tua. Faftai Yesu. Faftai Yesu. Hallelujah, faftai Yesu. Yes, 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 yes. Amen. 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 Batulau faftai le tua.
Amana tautala ile ngana o le langi tautala ngana ese just you and God. Hallelujah, hallelujah. Ia se upu wha fana. Alanga mai le suafo Yesu. Tulau faftai le tua. Alleluia, fale otele atulau faftai le tua. Alanga atulau faftai le tua. Alleluia, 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 alleluia. Alama.
moni lava. O lo soifua oe. O le mele o lai I mātou. Mātou te langona ina. Le afio lo wanganga I tutonu o le mea nei. Mātou te langona ina. Le afio lo wanganga I tutonu ia I mātou. O le mele o mātou fia fia I tutu I o luma. Mātou fia fia I alalanga I o vi inga. Wa mātou tali tonu ma mauti noa. O lo e iai whaatasi mai mātou. Whaaftailo mātou atua I upo le vi inga na e tuuina I o mātou ngutu. Mātou te whaitau langa atua ia te oe. Ia tu mau lava le vi inga ia te oe. Fo'i le vi inga ia te oe. Whaaftai tele lava Yesu. Ono lo suafa Yesu e ala I le mātou vi inga ma le mātou te talo. Ala langa mai le au pa ia le whānaua le atua. Ala langa mai amene. Toe alanga mai amene. Elelei oe Yesu. Elelei oe Yesu. E whaavavaulo walofa. E whaavavaulo whaamaoni. Whaafetai Yesu. Amene, amene. Watu leo saupati le atua. Hallelujah. Hallelujah. Te whaatele atu saupati le atua. Hallelujah. Hallelujah. La tama I se pese. Hallelujah. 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 Tama I se pese la ufai pese. Ia. Watu ai lau taulanga I le atua. Whae e atu lunga le whata lau vi inga e ala I lau siva. Ma lau ata. Talo fatu le sio uso. Talo atu iau. Amen. Yes. Eu sou falei mais sabe mas vai falei mais tá tão me ela eu falei nem a tudo pensa ela vai pensa e a matato se vai falei nem tem não foi ngatau langa cai no apel melei no ainga foi mai le manu le tua e te ata mai fia mai siva mena na siva cai no iluma le tua ina ua mula na taulanga la mete ilo ina siva kaino ai fai mai o fa oi na siva apel ai fai mai o kaino o fa a kaino ai se au fa ai ele io o ile manu le atua ia siva mai la apelu siva mai yo Hallelujah.
tala mai lalo le whanau a le atua. Malo lava le whaitaulanga. Ia, ile lei lava Yesu. Ia, nei la tae au, ia la ausu mai pese lau whai pese. Ia, ona tui natu ai lea ile. Susunga o tatou whai launga le nei atu sa. Le sunga ia au vasa. Ia le isau la au vasa whai launga. Ia, whaatalo fatu. Whaatalo fatu ile paia. Le au paia o aso uma. Whaatalo fatu le suafo Yesu. Susunga i whaafeangainga. Ta mama tutua matina. Ta mama tutua matina matutua. Le loa loa le tatu e kalesia. O hai fo i sesi o mawhai na asiasi mai. La tau fo i lai mai moa mai le live stream. Whaatalo fatu le suafo Yesu. Manuia le kirisi masima le tau sanga fau. Vi ia le ali i malosu mai. O lo fio mai. Ia pea al tala le. Tai le na whai atu. Le tātou te o mai e celebrate. Le alofa o le atua i a tātou. E mawhana whana i lesi lau pese ma lau vi inga. Ia e sau nei fo i lele te mata moe mai. Ia o lona winga fo e te le o sau e celebrate le alofa o Yesu ia oe. Ia la ausu mai la pese la au whai pese. O tala no aton mana. Ia lu ata mai Vai mai le whai la. Le ai. Le si va tala lai nemo ini mau. Fi ia le ali ia. Aleluia. Ala ausu mai pese la foi pese en su inatu lo ale. Sungal fa fe ngai ia au vasa mo le upo le atua. Ia no sua foi Yesu. Amen. Somehow forgotten that you are faced with circumstances that you can't go through, and right now it seems like there's no way out and you're going under. But God's proven time and time again, He'll take care of you. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. He'll do it again. If you just take one look at where you are now and where you've been, 'cause there's
mai lo wanga le lei. Whalia lava i lo mātou ola i aso uma o lo mātou iai le nei o langa lo mātou utua. Mātou whawhitai o no le awanoa mātou maua. Mātou te tapua i atu ai i ate oe ma whamanu i lo suafa. Wa o e lava o lo mātou tupu o lo mātou walii. Ia vi ia oe whavavau. Whawhitai o no lo upu. E whamalo sia i mātou. Mātou te mawhai ai o na tau taua. Au mātou iai savalinga o le nei o langa. Au ai whamaoni lava oe. Mātou te le ilo le taimi. Wa oe o le atua whai wawenga. E le liu fo ilo walofa ia te i mātou. Tuna tulo upu ia te oelo mātou atua e te wheta lai mai le nei tai au ia te i mātou. Tala fo i o mātou loto e whalongolongo matalia lo wheta lai mai. Ina ia taoso ai pēr la mātou savalinga. Au mātou iai le nei o langa i le tūmau. No o Yesu a mātou wala au atuai. Amene ma amene. Ya, te mai sau tau langa pati pati. Whawhitai ai lau whai pese ma le lātou ngā ruenga whai. Ia le atua whawhitai te le lava. Whamanuia le atua. Ya, manatu ana ua umana whawhailoa i fo isi o tātou tina i nei tai au. Ia e langona lava le fia whawhailoa i foi. Awa ana le se anoa le atua. Na whaia le nei tai au. Ia e le ma whai foi o na tātou whailoa i ma tātou mafuta i le nei tai au. O na tatala foi le awanoa mo i tātou. Ia tātou te o mai ai e. Whamanu atu ia te ia. Ia ma tātou whaalongolongo se alana. Lona wheta lai mai ia te i tātou. Whawhailoa ia i fo ila le nei tai au. Ia i nei o tātou mātua. Tēl mamam. Ma lo lava. Lo lua ono sa i foi. Ia o mea foi o lo whaasavali ai o lua. Ia e tātou te tutu whaatasi lava i lumo le atua le te talo. Ia o tau au foi tātou te tau soa whaatasi ai le avenga. Ia ua wala awina ai tātou e le atua. Pei loa i atu ia te ulua li soafa manu malolo tātou ali whaola i su keriso. Ia mai se foi o le au whainga luenga stofi e le atua. Whawhai loa i atu i loutou pa ia. Nisi foi o tātou leo mafuta li nei tai au no lo whai malanga. Nisi o au auna. Ia i tali tonu wa o lo tātou tau whai manuia tutusa i lana tau singa ia te i tātou. Ia foi ale vi inga ia te ia. Whaamanuinga lona suafa. Hallelujah. Ele ngata foi lea ia e whawhai loa i foi. Ia i tua asina sina o le tātou e kālesia. Loutou whaiwa whai. Ia o loutou whaanono manui le atua. Moutou tapua ia. Ia le alo whaiwa nei o tātou mātua. Mai se foi o le au whainga luenga. Ia le mea lava lea e manuia ai whaiwa o le au whainga luenga. Ia ono o loutou whaiwa tapua ai. Ia whawhailoa i fo i li tātou i kālesia. Ia li taita inga. Sunga i whailau tusi ma le whaletua. Ia ngata fo i leo toi ina mo lātou whaletua. Ia te akono fo i ma whaletua. Ia le lava loa ua mawhaino tātou mafuta i le nei tai au. Uso fo i wāsia i tātou. Ia whawhailoa i atu li suafa manu mālo lo tātou wali i whaolo i su keriso. O ia leo wana ta pena le nei whailoa inga i le nei tai au. Fo i atu lava le vi inga i a te ia. Ia, aftai a nganga pa ia ili mafuta ino i tātou. Manuia le loto. O nei, a tuma wa ai o le ua tātou o ili whai unga o le tausanga. It's a long journey. O le tausanga i lesta mai mea. Ia, a o le nganga whaftai ai le atua. Ona o ia sa ia a au taitai ia te i tātou. Ia leua tau nuu mai ai e ui foi wale no foia e nisi o tātou uso ma tua whawhine foi li tātou i kālesia i le nei tai o e ua ia ua wala au i ai le atua ma whaamana waina whi au mga luenga sa ngā lulue ai ia e whawhitai ai lava le atua ua o ia e pule ia te i tātou ia e moni ale upu e whai atu e le mea na whaia i le na whaia o ia
ia tātou te o whaalolongo a ua o le atua e pule au au ia te i tātou. Ia le atua e whaamanuina pelo na sua whaftai fo i dad and mom. Ia o nol nei ava noua. Maua fo i e whai mala vaa o le finangalo o le atua i le nei tae au. Ia e whaftai ai lava le loto i le atua. Ia o no ava noa. Ia le atua. Ia e le a tātou wo i le upo le atua le nei tae au. O le amaua ia se upu mai le fiong pa ia le atua o le lua tusi whaitawina leita e au tusi o le whianga inga tuai ia ma le tusi o le whianga inga fau o le amaua le tusi o le whianga inga tuai le kenese e lua ia na o le whai upu e sfulu lima suono ma sufitu e fi whaitawina i leita e au ia te loa maua wana e pito i luma. Tātou whaitau whaatasi mai ai, su lima, su lono, ma su fitu. Ia. Teiktu. Lo whapea. La uma o i le whatoanga e te ai ai. Au le la au e lo ai le leima leanga. Au e te ai ai. Ua le aso e te ai ai. E te oti ai lava. Ia, o le whenga inga fōu le mo me le. E feso e whā, whai upo e sfulfitu. Ia, whā umale. Ne mata upu. Ia, tātou whaitau whaatasi mai ai, sufitu, e feso e whā, whai upo sufitu e whā umal mta upu. Ia, o le nei, o te whai atu ia te outou, tau tino atu le nei mea i luma o le li. Au tau te savavali whapei o nu whapau. O e savavali le valea o lātou loto. Lo whapou li ngia o lātou mawhau. Liu e seina i lātou i le ola o i le atua, ona o le valea o ea i lātou, ona o le maa o lātou loto. Lātou le langona se mea, tu ina atu i lātou. Au tou, e awa o ina o tou whapena i le mata upu a keriso. Ina wau tou whalongolongo i a te ia. Wa o ina la e tusa ma le upu moni o loo ia Yesu e utou o ese tangatu ai o loo ualeanga tusa ma le amionga whaana mua tusa ma le tuina nau e whaase ai aia toi wha na o utou loto ma ia o ofu o utou i le tangata fau ua whaia e fōlinga i le atua i le amio tonu ma le amio le lei e wha maoni o le nei, au tautu ese le pelo, i tautal whamaoni taitasi ma le lati tua oi. Wao i tutino lava i tātou o le tasi i le tasi. Au tau ita, au o leanga salai, au ane ngoto le la i ta pea au tau. Au fo inei tu ina atu au tau se mea. O leanga oi, au ane i toenga oi. Ai lei na whaamalosi o ia i ngā luenga o na lima i mea o ngā. Ia maua e ia se mea e watu i le ua mativa. Awane i alu atu se upu leanga i o tau mutu. Nā o le upu le lei e atia e ai i mea o ngā. E tupu ai le lei e whaalongolongo i ai. Awa fo i tau te whati ngā i le nganga pa i o le atua. Wa whamau whailonga i nai o tau i a te ia. Se ia o i le aso e whaola i nai. Ia te ama o tau upu whawhiu umalava. Ma le lotoa, ma le ita, ma le leo tele, ma le upu leanga, a toa ma le loto leanga umalava. A ia o tau whianga le le iai. Ia whe muti vale ai lo o tau alofa. Ia whaamanga lo ai o tau.
Whaapei ona whaamangaloina o tau e le atua ia Keriso. Whaamanuia mai le atua i le whaitawina o lana whionga pa ia. I mai ia tūma watu lava ia te ia lona lava vi inga. Nei o i le whaavavau. E whaapese mea o te whiatala noa i le neitai au. E whaupuina whaapea pe whaulutala ina whaapea. Whaalia Keriso i ngā luenga maupu. Demonstrating Christ in both action and words. Whaalia Keriso i ngā luenga maupu. Demonstrating Christ in both actions and words. Ole taua i ole ole iai o Keriso i to tonu o mea tātou te whaia. Wai, o manui ala o loto ina ua, whaile vi inga ma futa atua i le atua i le neitai au i le vi inga. Ai pe o le mele o lo tau tala i le loto, o le whaalia o Keriso i mea uma tātou te whaia. Nono winga a whaalia Keriso i mea tātou te whaia. O Keriso wana replacinga i tātou. Nono winga o le upu e te saunoa ai, po o lau ngā luenga e whai, e whaalia mai ai Keriso. Nono winga o Keriso ua i loa i mea tātou te whaia. E le tau wha i loa ina Keriso. Ai o i tātou i le whina ngalo le atua. Ia i loa Keriso. I au ngā luenga. I au ngā luenga. I upu o te tautalai. I upu e te saunoa ai. Nanga ua tātou i loa, le alofa o Keriso ia te i tātou, po le alofa o le atua ia te i tātou, ua whata wina ai i tātou. Nono winga la awhai o le mea ua ou e Keriso, po o le tangata ua e ona, po ua uu e Keriso, lona soifua pe pule ai Keriso, o mea ia na te whaia. Na te whaali atu, Keriso i tangata. E tatau ona, tātou iloaina le ese esenga, o le tangata Kerisiano, ma le tangata e leo se Kerisiano. Te sila fia ma o wilolo na ese senga. O le tangata Kerisiano, ua ola i le upu a Keriso, po ua ola i a Keriso. Nono winga, ese action a le tangata Kerisiano, ma le tangata e le Kerisiano. O le tangata Kerisiano, ua pule ai Keriso i a te ia. Nono winga, e le toi pule ai ta ita, e le toi pule au ia te au, au a pule Keriso ia te au. A o samali fo i la, ma o tautala, ia vi ia i mea uma lava o te whaia, i la o savalinga, i le upu o te tautala ai. Nono winga, e atangia mai o le alofa, tātou te whaatino ai, le fina ngalo o le atua. Wai mawhai ona, tautala pe saunoa le tangata i le ami o tonu. Ai le eise alofa. Ai pe o le alofa lea, ua whaalia mai a te i tātou. Ua whaatawina ai i tātou. Nono inga la awhai, ua whaatawina
e le toi pule au ia te au. A ua pule ke riso ia te au. Nono winga ua le toi ola au ke riso ua ola I to tonu ia te au. Ufaftai alo uloto I le upu. Ona I le tusi o le whenga inga tua I le na tātou whaita wina ina ua whaile tangata ma tu wina e lea tua I le whatoanga. So whaftai lea tua I le mea ua tu wina I tātou. You are at the right place. Langa na whai e lea tua le tangata. O lana pule na tu wai le tangata I le whatoanga. O le pule lea tua na tu wai le tangata I le whatoanga. Lono winga foi la, e iai le mea e fina ngalo ai lea tua I le tangata na lai o na tu I to tonu o le whatoanga. E pe ua manuia alo uloto ona o le mea lea na tu le tangata e lea tua I to tonu o le whatoanga. Ma whai iai ma le whatonunga lea tua. Iai le aua lea tua nana whai iai. Nono winga. O le vi inga o le atua e tatau o na maua mai le tangata. O le melna na alaina tuu I to tonu o le whatoanga e le atua le tangata. Whai mai le atua. Ngā lue ai. Ma leo leo. Whai le tangata tuu I to tonu. Ngā lue leo leo. Longo winga. O le tangata ngake te keanga mea le atua lai tonu o le whatoanga. So o manu ia lo loto inga o faitau mo vai atu ia ko sau male au ke lua au te ai le la au le e lo ai le le maleanga pe yo ie o se fe au le o momoli mai lo loto na ke loi taluona tofia o te vaia ia te akon. Kwa I ese ase loto e kuele tua ia chao. I know the heart of our dad. Langa I leo si kama I kaimie e to tō il whatoanga. Le ala ua tofi au o te sau e vaai. Una umawhau whau lea, e leo se tama I taimina ono sai mai ai, na I o tātou mātua, I le leo leo ina o le whatoanga. Pi whapena se mea ua tupu I lo uloto I le taimile nei. Kua I o ule koe manga o ai mamulu aku se ki a kongo I se mea. Awa ufo yo ke whaasanga I le atua. Awange I le fia se tia kono ia kia. Langa pe o le mea le tupu o le kewa o kahaka. O le fia. Awa ufa I tau le upu, mo uvai atu. Awa e te ai I le la au e I lo ai le lei ma le leanga. No winga o le mafu anga le inga. E ke ailo I le la au e lo ai le leima leanga, ua e ilo leanga. Inga ua e ilo atu le leanga I li tangata. E mai maa ue peanga whaapea o le la au ngau le leia. Alfa la velave o le whai mai o le la au e ilo ai le lei ma le leanga. Pi fa pena se me o tupu I lo uloto I me leo lo uilo atu ai le anga stangata. Mai o le kaimia te ai e te oti ai. No winga o le kaimia o ke ai le anga. Saulo le menga o kia. Inga ua o uilo atu. Nga o mea oti le la alaku le oki. A fai o ke ai le anga.
Le ala alaku oti no winga. Ele pula al fai au il ki a Kongo e alaku le upo fai au e makua. Ai sea. Langa le ua. Wa ai leanga. O le la au e loa ai le leima leanga. E pio se mea na ua manuia alo loto ua uva ai. Le ki oa le mea le tupu nei. O nga ua i loa le tangata le leima leanga. Anana o le atua ana te sila fia le leima leanga. E le ingi mea ta ape mea leanga. E ona ua i loa le tangata le leima leanga. O whawhitai e le atua ono lana upu e tu uina mai. E koe whai kau e ui o le mea lea. Au ai, ke whalongolongo ai anga le eva maatamu. Au au kango au tu iai tonu au i le mea lea. Wo tango tu iai au. Au a ana usitai le tangata. Nga o vi inga o le atua me whai el tangata. Hei ona ua le talia ina le tangata le upu o le atua. Le ala ua le vi ia i le atua. Na tuli e se lo le o le tangata. Awa fo i o le mele na whaasa o loto mai ai e le atua lo na nuu ina ia o mai e tapua i atu i ate ia. O le me fo i la le na whaasa o loto ai tātou. Ina ia tātou tapua i le atua. Ma tātou whai vi inga i le atua. Ma tātou wha manu i le atua. Wai le aia se se le fia vi i aia. Wai loa le whaasa o loto ina. Wa o i loa ia. Whamai a wai mai a iutaia le wha o la tanga. Ma tau te tāpua i ma le loa. A wai mai a iutaia le wha o la tanga. Nongo winga. E ala na tāpua i le tangata. O le wha o la tanga ua whaia e le atua. E ala ona vivi ili tangata, ona ua iloa ua wha mangaloina ia e le atua. Ua ia iloa ua wha sa o lotoina ia e le atua. Nina la fa me ia su le fine le a Samaria. O fa mai fo io. Io mātou e tapua i o le maunga la fa mai o tau e tau i o le tapua. E me pe koke kapua ia o le maunga la e mātou tapua i Yerusalem. E koke leiloa, tapua i ma le leiloa. Aisea, mai a iutaia le wha o la tanga. O le mafua anga lea e lei ona vivi i le tangata. O le mafua anga foi lea ua lei ona tātou poto. Aisea, tātou te o mai tātou te vivi i le atua. Ma tātou wha manu i le atua. I le mea ua whaia i le atua i ate i tātou. O ala ua ta pena e le atua masaunia mo i tātou. A wafo i le i wha pena tātou wha o laina. Ro tātou o mai uma. Pe o le wingan nao lau talana ono sa ia ka i kāsia. Le ala ua usau tofia u ki sau e vaiti a kono. Ai nga ongo sa ia ia. Dad. Kau faufaunga o le tō ino o le whatoanga. Mata pena la au o le whatoanga. Ina ia. Langa ele ia se whatoanga e whaasolo nga moko. O le whatoanga e whaasolo ina matua o le whatoanga. E lei foi se fai whatoanga e toto masona mawhauwhau e lea o ngā se la au o le whatoanga. So se fai whatoanga e toto malona mautinoa e iei le taimi e sele ai le la au lea o le whatoanga. E lei foi se fai whatoanga e vai atu ai se la au e lei, ai toto a. E whawhetai i le atua ono le awanoa uanka ko mai. Uma. Ia. Kau ki lei uma. E whawhetai i le atua ono le awanoa na ta pena mai ai tātou. Ina ia tātou lei. Amen. So ese uma la le mātutua o la au to tonu o le whatoanga. A o le wha moe o le whatoanga. E to tō ina ia sele mai lona fua. Haleluia. Ia la nga le se leo. Ia ona ua le ustai le upo le atua.
E whaalongo mai ustai le upo le atua. O kangi fua ngai ke ngofo mai. Le whai mai a, tai tolunga fulu inisi, tai iononga fulu inisi, tai se lau inisi. Vai. So pe ole mele ua, whaafitai e ilo loto i le atua i lana upu. Pe ole whi au leo ua toi mo moli mai i a Efeso. O toi tau i ilo mawhau langa, kusi le sa atala noa inai. Au uwa aia tunga i le mea lea, o le tapena ino i tātou, inga ia le lei malesi. O le tapena ino au, ia le lei au, malo uso, ia le lei au, malo utua fafine, aisea, mea ngā le ua ngofo ia i ori kai ngau ki akong, mo uwa aia ku, faise mea ele lei ia au malo uso. Ui ai ese, e ai le taime ese ai manatu malangona. But, o ke wa ai le awala le atua, ngā lawe ai ai tātou. O te wa ai le mea na whaia Yesu, e lawe ai na ono sai ti ngā. Na ono sai whaiwhainga, na ono sai tau e munga, na ono sai pō, wheanu, whaiwhai, aisea, ina ia lawe ai tātou. O le lawe ino i tātou. E ui ai e teita. O teita foi. A lewa fai mai le upu. Awa nei pō le aso o eita pea. Nono winga. Ua iai le tapu laa le atua e o iai mea uma lava o le tātou savalinga. Ua uma ona a mai e le atua lana upu e teita ina i tātou. E teu wai le la au. Ina ia, fua mai. Pipi mai. Mau ia te oi. Ona e fua mai lea. Nono winga la ala, ona le fua, ona ua le pipi. E mana o mia lo tātou pipi. Noinga so se la aua e le pipi i le pongai. Ia. E se alo na fua. A ola au umai pipi i le pongai. Pe iau le upu. O au o le vine, o la o tau, o la uma lava e le fua. Ia. A ola umai fua e teu wina e ia ina ia fua mai ai a tili. Inga. Ongo sai. Ai huri kai mi i te rua. Ongo sai o lai teu tātou. O mole teu ele wha pese mea ele ai ki ngā. Mai au nei manatu o lea o ingai. O se mea ele ai e ti ngā. Ai fua mai ai. Fua maa ngai a. E a o ai. E wha tonu. Inga ia poto. Ngo winga la, e ongo sai pe a teu tātou. O le la aua ia te tau ona teu. Wai le ia se fai whato anga e tu, ua ia le la au e pongi sai, fo ia le fale ala e ai. E tu ua e ola pongi sai ia, le ia teu. E ala ona teu o le fai whato anga. Ina ia fua mai ai a tili. So whaftailai le upo le atua. Ia, e whaalongo whae lisi, kei me ua ma ingi le mea. Ia, ele ia, langa lefa mai, a oai, whaatonu. Ele whapeanga le a oao. A umanga a oao ele a oai loa. Iyo, e whaatonu. Aisea, e mana o lava le whaifat inga ia poto. A wafoi o le poto lea, o le poto ma mai le atua. A olanga tātou maua le poto ma lea mai le atua. Melena lai whai mai ai, i le mole, o le malama lamai, e susulu mai, ai le talia le pongsa. Mai ua susulu mai le malama lama, ai le talia le pongsa. Ai tātou te mana o mia le malama lama, e wha malama lama ina ai tātou, me foi lani nai, a e sau noa. Sau noa malama lama. Au e te sau noa pongsa. Wa ia tangata e tu lafo ia la tau sau noanga.
Pisi me fo ngale ngale ako mai ya. Ai le lo e mawale falele. Maule mai tau. Fa peala o ola o skama foi le o le vanga le ko ai le lo. Nga mai kaula u talanga nga fai. A o le ta ua le o le malama lama. Ta tau te ola i le malama lama o Keriso. E ke ilo le leia ya le mea tauna fai ma le mea le tauna fai. E se a le fa malama lama ta tau e le upu. So e ta tau te le se pe a fai ta tau te sava vali e tusa ma le fina ngalo le atua pe tusa ma le upu le atua. A fo i leo le upu fai mai wa umona o nga test. Mai o le maa wa umona. Wa umanga o le maa nai mea uma. Yesu. Wa tofo la le maa le mea uma. Ai nga mangu maa lo mai ai. Lea la tātou te tau whetuli whai mai, tātou te tau whetuli, tātou te ono sai, le ala le tātou te tau whetuli ai, o le ala tanu. Ngā ele, mole le mele tātou te tau whetuli ai. Ai tātou te tau whetuli mole tātou ilo, o le whai mai a, o lai ai e lai mata mai. Nungo winga, o tangata ia ua pas la lako o test, lai mata mai. A fai o langa pasi le au vaenga la ua. Ma whakalikali mea tātou. Ia le rale mea la inga le pasi tātou pe a fai kako ki. E a langa le pasi tātou ona ua tātou le muli e tusa male mea le fai mai le upu. Tau whetuli ma va ai atu i le na te taita ina tātou. Oi, Keriso. Pau wara ngā o le mea kako ki ma fai ai ma tātou sao ai. Ngā o Yesua. Tau te le ma fai ai so tātou malosi. Tātou te le mawhaia i so tātou i loa. E le mawhaia fo i se poto se tasi o i tātou. Ua umaona whaataita ina le maa. Mai ua whaima maa tuli manu au pito alunga. Nano winga. La le ua fika i aile tātou savalinga malo tātou wola. I le maa lea ua umaona whaataita ina o Yesu Keriso. So e tā ua ia o le upu o le atua ia te i tātou. Langa o leta pena tātou. Ai sea. Nga ia kako wa ai atu o le kale sia e tupu. O ngora ngalu ngā le atua e tupu. E ala nga whaima pe i me i le tupu o ngalu ngā le atua. O tātou wa. O na ua tātou le o la ina le mea e fina ngalo ai le atua. Po le upu o le atua. Ai sea. E le mawhaiunga e kao whiinga se tangata. Patolo tātou sava vali e tusa o le fina ngalo o le atua. Po le upu o le atua ua whaatonu mai tātou te sava vali ai ma tātou wolai. O nga mawhai lea o nga tāwhi tangata. E pia no whai atu e se au tātou langona mo tātou manatu. Ai ua tātou tāo whaia i lalo le whaamalu leo Yesu Keriso. Wa tau wha tasi i tātou. Me langa e tasi e o tā manatu. Tasi o tātou langona. Ai sea, ono o Yesu. E leo se si mea whau mai ei tātou e whau a tātou le upu a le atua. Ta pena tātou le upu a le atua. Langa ngau le upu a le atua na te whaasa o a tātou. Ngō winga. A whai kau oko o rei sauri mea u whaasa o mai. Ia e voice ama makalia. E woi ama talia le upu. Sia, langa e vamei ele ai se tamai ele ele alofa ilanga whaanga unga ke ele ngake ku whaulana whaana. Nungo winga. E whaima. Peila ole mele ua manuia ilo uloto. O ngai, o maua se vi inga o le atua ia te hao. Awa lewa savali lewa la atato o le fai unga o le tausanga. A o le fesili ia u ia te au. O vi ia le atua ia te au. E ke fesili ia fo ia oi. Ia te oi lava. O vi ia le atua ia te oi. Fiangi vi inga o le atua pe fiangi ma o le atua ia. Wa le menga o va ia ia u ia.
Ukango atu ia u ile upu le atua. O le me enga male atua ia ke au penga vi ia le atua ia ke au ia u me ie fai. O va ia ilanga ele ila vea ina fua tātou na la vea i tātou ele atua. Mo lona vi inga. Ele usisi mea na la vea ia i tātou. Ia vi ia ile atua. Ele au tātou o mai awa se umama tua o tau soifua ma lo tātou wola i tutonu o le wha o le tanga. Ia, ele tutusa fo i la, ele wha pea o le a e sauro le tasi tau sanga o lolo le matua ma le. Ile mea leo o iei tia. Ese uma levo tātou te iai. Pato le tā ua leo lo tātou pipi pe ia te ia. Aisea, e o ai i le fua o le matua. Wai le ia se me fe afa sau ngei ia fari ngei ia sau te vatai au fa longo loi singa mea ia ki nga longo winga e te le matua o ia pe ia mo mo fare fare ngare kau fa ko ku ia ku lau papa ko kala ese ngei o a fe ala no foi tangata pe afa ye nga le ua makala le fali e uma e tunga mau le langi ala ka faulo fale laki ole mai o aso fa ilonga ino o so fu tangata pe a fai iu o tanga o tu ia o le sikanga ka ole makua i fa pe nga ole amionga ia so ia ole le ua i fo fari le ua i fo keva o vai kunga a fai ole mele fai o ia rongo winga ile ia se fia ngo fo lo fa au fa ftai ile upo le tua e ta pena ina iau ia fa pi fole le wo ia Yesu ke riso wale ka su e ase se foundation o le me o le wo ia Yesu o mang fa ka ki ai faula me faulungon o fa vael na ia ta ko va ai le faungo tatou pe fa fenga fa a fa ia la le me ngatu ngar ku i ma lor fam ko kala kaya e umai fanga faunga fa vai ar mera fa ele ele tu ilunga fale e fa ftai le tu no la na upu eta pena ina i tatou pe ole wingole ole tala fo ile o maua se vi inga ole tua ia te au ma oe haleluya ele ita pena fu tatou ta pena tatou e mo le vi inga ole tua ele ngata ile o umona ta pena masau ni ale no fuanga mo tatou au ke le lo ya o e pole au ia o lau ke fa kalkali a Yesu ta tonu foi tu sa tatou o tangata e fa tali a Yesu le la tatou te fa tali ai le fa pe ka ke fa kalkali mari pele pe ai tatou te fa tali ta pena sauni ele lo le temi pa o mautu a o inga mautu po nga ngi sa wo make sure e ke alu ile mele fina ngalo ile tu ya fa ile ta pena ina tatou e o kusinga le fa ita e feso ka va ai tu ye ile melai e ta pena ai ole va la vole si malisi ia le lei le va o le si tangata malisi tangata ia fa ile ia fa fialanga ko wole fa tali Yesu pe fa ye pe yo tau po fo ile tau po potom tau po vale men ka penga fa tasi uma fonga ia ko ai lo ai vale nga wole ya ai kasi alta penangan ta penda uma ya ai fa to a che ia ile alu le mele nga fa kali ia tatou tangata fa tali ia Yesu kalesia maola tatou tangata e fa tali ia Yesu knowing we have to be careful fa itete ile ola ina e tatou le fina ngalo le tua
Ai sea. Ua foi ke le alua ia ile. Ilo wika foi le si. Langa ile mawhain tatou tu whaatasi wha mai tatou te tutu, taito atasi, i luma, matali e tusa o mea na tatou whaia. Nga eke kali a oi ngai oi menting whai. Kali fo ia o mea na whai. Pe a sau le whamasino. A mea ngā le tuai mai le whamasino. Aisea, ono sai mai lona alofa tu noa, ina ia tatou foi mai le salamo. Uinga, ele manga o le whamasingo e. Kau ke le o i le langi. E mana o le whamasino, kau ke o mai le langi. Nā lai o sai mai, o isi lafa mai, Yesu, ka ke vaia ko le pepese, aise manga o ia Yesu e sauloa. Ia o la saula nga ua ready nga ia awha where si uso la lele i ready. O la greedy a ia manga o nga ia le langi ia le. Ia i laifa mai tala tu spa ia, e whatuai mai o ia, ono sai mai lona lofa ia tātou. Ina ia, kako o mai di salamo. Uinga, a whai tātou te le ola salamo ia so malama. Ia, tako ke whaalongo ai le upu ai le salamo. Amen, ale tā ua leo le tātou whaalongo i le upu, ea o mai tātou. Ia, whaalongo kua, whamawalalo. Ua foi, o te tala noa ua. Ke le ilo per mele ua lengo ule umi whapea ngā ua makua i. O lo wha ua lunga ia. Koe peia o la utupulanga wei, tupulanga i matua ke kia. Ae peia o ulu sifi i o makongu. Mela nga ele inga whaia mo o fia ia le wha o le tanga. Aisea, ta mo ke ngofo ai ma o wha longo i le upu, o le kele fo ngā o lo wha mo lalo i lumo o le atu. Aisea, mungua fefe anga le mua o Yesu longo inga o kele alu leo lai wha vau. Aisea, o lo wha mo longa ia. Ele kai po ai al ka makua oi ele ai fusu kai au. Ko nga menga ai o whawhetai le atua. Ona o lana wha o la tanga ua lawe. Ia iau. Ma lona fina ngalo e wha i loa mai e kiau. E ku ua ile me le utei loa. Ai whai le me e fina ngalo ai le atua i a kiau. Nea lau o vai aku ngai. Ua ke le a uo. Vavai e o ki a kongo uma ma ke uo. Ai sea. E sen maa ngai au mamor ka e wha maua lalo. Se le ka ua le mele e lei ma se le fia uo ia ki o e pe whamoro ai ke whamoro lunga loa e so la ma uo le se uo e fia sau ia oi haleluia o e pe ngā o koe fo ingi o si mako o laku ia ngai ka maiki uma ia ngau o koe alu ia o whako ese ngai ka maiki aku fusi wa ke ngai papsori ese ale mele o kupul tangatale ai leilo Yesu le ua no fo tupu ia kia laku opo ko mai oi ya la ke vai akua pi e kau sau ale ke vai akua ngai tamba ola ia me ala ilai a ule o latu malo loto fa ma o lalo o wilo le fina ngalo le ku kia o lu se yopo pa se fa feilo ai se ngala fe ika ya o me nga fa ia so ia e leilo mo fo ta ia Yesu ona ola na upu me foi la le ta pena i tātou le upu le tua. Whaftai le lofa o le tua i le tu uala na upu e maia te i tātou. Aisea, e mana o le tua i ta pena tātou. Inga ia tātou wō uma i le mele fina ngalo ai o ia. E le ngatai na tātou manuia i le o langa le nei. Iyo. A wā anga uwha apea i alo wha maulunga. E le ia masi se fia la koe. Waksa o mea ai. O saulo ia Yesu sore whawhitai ia sore ua ua la kurga ngaka lau sunga le whawhianga inga sore uka whawhitai le tua pau ale o le mele tupu le loto whawhitai le tua ono o lana whaolatanga o lana upu mo tātou lewa ta pena tātou inga ia le leile vāo i tātou malisi inga ia tātou sava bali kako ke sava bali whaatasi kako ke ulima whaatasi
se kai mi kau kio ai. E se whaal te mila ua umana tusi alu ela ua umalanga. Pate ese le tā ua ola umalanga. A le misia. E a umalanga ngei ai le misia umakwa mai. Maki ai me sili wa. Au ke longa ile ai masisi o tau eita e te au. Ko ke alo lofa umaya. Yeah, even me. I love you guys. Ke lofa ia ke au kau. Isea. Esea se mea ua whau ai ele atu o le loto. Ele o aunga amaya. O le atua na amaya tangata. Ele o au. Me fulanga isi le tā ua. O le wha maoni o le loto i le atua. Ngai no i maa moea. Al whaisi au o maa moea le atua. Hivi ele li? Tailana upo ta pena ina ai tātou. Tailana upo sauni ai tātou. O ia o musu ai. Ko ele fia sisia te hao. Au ai. Ia ai feo lolo ala i le atua. A le fia mai lo le atua ia kia oka. O le mea sidira nga le maa ngaia. Amen. Ia o mele masang sao no iso a koukama. Ele leile. Ai alu ese lo le atua. Ia whawhenga. How can we live without God? Whawhenga tātou wola e au noma le atua. Ele mawhai. We can't live. Nanga lenga kako ua mai e leo langa na. Leo langa na ola e le iloa le atua. Alana menga. Kauwa lea. Makanga. Maasi. Ai whawhitai ono o le atua. Ta pena ina. Ta pena le tangata. O le upua ia e wak. Ia o lau sunga aike. Nanga renga whai mai. Awai te ai le la au. E iloa ai le lei ma le leanga. Mea ngau alenga tuli e le atua. Isea, wale ustai le atua. Hale upua le atua mo tātou le nei aso. Ese le tā ua. Manuia i alo ua uloto. Ka ilo i lau sunga po manuia alo uloto. Nau ke iloa alai ko ke manuia umma. Lau ke wako ele aima sisi o moe. Lau ke iloa umma atua tātou. Ngawinga. Lai manuia u tau loto i le fina ngalo le atua. I le upua le atua wa mai mo tātou. Ka pema. Ta pena ai tātou, saunia ai tātou. Nga ia tātou sauwhanga i le ola e whaavavau o saunia i le atua. Ke lo, ele kai ara ula unga e sea me o tala noa i le Yesu. Sa oa aku skusire mwhai kau aku a asiri, e sea me e mai e Yesu, e se me e kusi. Ngowinga, mai marukai me kusi e se me. E le rea ma se me o whai kau o ngai mea kusi. Ale ova ia kungare kai mile. Ngo se a onga foi la moa, ele koe kusiangi mea. Mai maulukai minga kusia le po a ko kusinga i nota ale ele se me o fai kaua. Ia vi ia le atua. Fa manuina lona suafa. Ilona anga le lei e faali mai a te i tātou i le aso ma le aso. Ia wale ta pena ino i tātou. Ia po i le atua lona vi inga. Fa manuina lona suafa. Ia. Tu statu te mai. Fa umatu le upu mo tātou nei aso no Yesu. Amen. Pelga ko ibis. Vai vai upul nai. Sful marfitsu. Tau te wai le mita upul vai fau. Mai aua tau te. Aua tau te Sava Valley whaapei o nuu whaapau. Na, yeah. Ole
when God chased the Adam and Eve from Eden, ele i toi avea i tolo e tena le tangata. Ina watuli a tamu ma eva mai e tena. Le i toi oa i tolo e tena. Ai nala na tuli. Ua le angal whalong. O na ola lo leo le tangata i leo langa whaa. Wau. O le winga le tala. The dirty of your hearing. That's the life of Gentiles. O le mora whaa longo parapala. O leo langa whaa nu ese. O le whaalongo le langona le leo le atua. O leo langa whanu ese. O nu ese. O nu uma le langi. Ese mai e ia le nu le tau o le nu o le atua o Israel. A faila le o ese Israel. O nu ese. A fai o nu ese. O tangata palpalal falo. Mena le lein fai mai ia Paulo ia Efeso. Aua te toi nu ese. Langa teti ai lau falo. If you want to be a Samoan, you're a Gentile. If we want to be a Gentile, you are dirty in hearing. That's where disobedience comes from. It's a few wala te few sitai. Olau fa long wai. Ma nei la tala Paulo na fa ia Efeso. Ato e fau o ele atua. He will prepare you for new senses. Na te fawina oe, ilangona fo. E uia lai ma fai ele atua, na fawu langona fo. Ai, e fai ama e falala e, ilwenga e ola mai ai. Samoa, they are proud of their culture. But I'm telling you, the culture of Gentiles. And cultures of Gentiles, that's where the disobedience comes from. Ya, malam lama yang mang. Melon leustai. Sau mai tangata tuli ese. Ina ua tuli ese le tangata. Ua tuli uma ese a tangata. Te iloe, e o mai le aso. Na na taua o e tena. E li lopo wheme kuwai. So when God chased man out of Eden, arufa ileo le akua ma ave e tena. Na na pe fasino mel tu spa iel mena iai. Even scientists. Lau ke leilo po wheme iei. Leilo, walu e ko maave. Le lai whaamale valea ial tangata. Sau fo iona langona se. Mena, tira lisi uso. Te ono fo whalpona lisi. Not because of the wrong of that person, but because of the wrong senses.
Are you okay, church? I'm telling you. Fai mai. A sau le fili. E sau o le luko. Ai ofu mai. E pe o le mamoi. The question is, why? Ua sau fa pe ngā le luko. E ofu mai le ofu. E pe le ofu le te ofu ai. So that the luko can easily deceive us. Fai mo fia yung fasenga. Fasenga lea. E ne whainga kād ki a poro whasela langi. Le sau te aporo, sau e sau kongo loko. Have you seen churches are really involved with these dirty politics? That's how the beasts come. Church, wake up. I'm not saying this if I want more. O le matua tele o tangata e whaseina i a nganga tau whase. Teilo, e le oni perfecta pepelo i le lalangi, e o mai perfecta pepelo i le lotu. False prophet comes to the church. And that's how the devil destroys the church. I tell you if I tell to spy. Na ola mai le amatanga tangata tuitita ia feta usanga i olai. Sawa tasi al tangatana malia ile ato. No. Lele mo uma ile atu wala lolangi ile vai. Tingal fi ha el tangata ilungol maunga ha ilungol la au. Tango tuale atu lele mo le la. Tual tangata totas. Hola me foi le na tangata totas. Tole sa onga pi onga. Pote ia tau tana tu le si tangata. Sila ta mersa pelo. Ela so morsuo. Come here. I've wale malama. Even the language. E o le ngana wale longa solo. Wale lang. Isaiah. Talwana tuli tangata. Wa ai mea kuli. Whaalongo i mea kuli. Ola i mea kuli. Ngar kukuli al me mau. Luingal tala. Utile fai atu e whaafai ngatala u samalinga. But do you know how Jesus prepared a new life for us? Ma ngai ia yor kala lea. Just hearing the word will change your life. Just hearing the word. O le winga o le tala. E ilo le leia e le atua le lotu la e whaalongo tia teia. Ma le lotu e alana o mai ono manei o i te drama team. Ma le lotu e alana o mai ono manei pese al e fai pese. And you can see the church, they worship programs. Male manatu fa apea, you know, like te lopo e mantua la unga milia male fai. No fa longo mai eu tele lotu ai no fa longo mal falma. No fa nga longo falma.
au whaalonga mai ngau wa ole le la unga le whaise au le merena. You know, like, wa ui mai le atua ile au wala makua I whaingo fear to e whai il tangata. Ai vai mea letu, tole, na watu wale ngata e whai ya Mose, Mose vo ya, po Moso, na whai ya Mose. Le ngata lea, vai whai se ngata apa mea tau lunga, e te loe, na o I whole ngata. Pe fōringa mai. Ale ngata na lana whaile ngata ia lawea ina tangata. E umae, wai whole ngata e tuule e ongale. Ole me wailea a se sele me ke whaalongo I ai. Ole wingo tala wailea, mele e ser ka uolo masangi a Yesu. When you masangi to Jesus, you can easily know the voice of Jesus. La vailea. Polal ma ngai e feo pese, kele kapua in pese. Polal ma ngai e feo fese au, kele kapua ia se kangaka. Polal ma ngai e feo lo tofi, e kele. Aiza, langa e se ale mela e fa wai oi. Olea. Follow. O tatou lotu umale nei mata e o lo whalongo longo ma tatou live streams. We are all different in hearing. Ese umai whalongo. But you have to be familiarized with the voice of Jesus. We e masangi I le leo Yesu. Rono wingala, e ka kaunga e iloa who he is. O ke la unga kulo le por kirisimasi. O ufa makalalo Yesu ya kewe. Who he is. O inga la inga le leil tako whalongo. Langa a le leil au whalongo. You have different senses. Ese ulangona. A ese ulangona. Ese fo lo displaying o lo wola. Ese fucking o lo wola. Na fapelia. Mau ke lo loku fa akasia. Me vele te vai tōma lingi no I mata o lesi tangata whapela. Kura me tangi ai. Te leilo, la sua malia Yesu longa loko. E se alo I mata o le oli. E se foi lo I mata o leita. A e la tu te vai e, tu sa lea lanu. But it depends on how you hear the word. El watu le upo le pese le el waku e pa I lo loto e whalongo ku. So le a. See, it was sweet. Something sweet that you can hear. A makarona wa kukala ngolo loko krum. A whai alo loto yate oe. Oe! Sui! Change it now. E whalongo mai le atua. Koe whato ese le atua, whamangalo mai a. Te lofsini, oe anga e whaise anga sala. Le hai, peu ke le whai ate anga sala. O te whako ese le atua, because there are things that I know, and the things that I don't know. O le mana ia oe ate oe, ai te leilo, e se whole viu o le tangata. But the more you sense the presence of God,
the more you humble yourself. O ingai te ilo ai, salamo is a life of your everyday life. Repentance is your everyday life. Whether you do something bad or not, you still humble yourself. Why? That's a life of repentance. All right? Check ya lawa repea. So melea te mine o kere le maula pisi. Te nofo ai si ainga sia na mai o isa moa. Ti ngau te linga I mete whaalonga ai patua sui le si ainga. Ai le ai. E leo le leanga o le ainga na po le leo le ainga na. Paua le leo lo whaalonga. O le halu fu o lau oe whaalonga I mese se. Ai tau te fiu e sola ese ma mea le larulangi. E saua. Ai lo nele se senga leo le larulangi ma leo Yesu. Na te whaafou oe. That's why nga ke whaamanguia nga te amaka oe le me tau o le koe whaangau. Nga te amatata tau. Whaia tātou me tau o toi whanau. Ai a tau te whanau, e whamatala I ane, whai mai, ele o le totona whanau ai, ele o le loto lo ta mamalo tinana e whanau ai, ele o le mga olo ka mamalo ki nganga e whanau ai, longa winga, e se le koko nga e whanau ai, e se le loko nga e whanau ai, e se le mga o nga e whanau ai. Ione o lona mtau mumo. Whawhafou ane o Yesu. I want you to close your eyes. Do you want to go back to your newest life in Jesus? E te koe fia fo'i, e te koe fia anu te a mata mai le fou, e whangau ai koe. A whai e te re whangau fouinga. If you're not really a born-again Christian, this is the opportunity for you. Lef ngolange. Ai sea, a ele to e whanau fouina, e ku mau wale whaalongo palapala I le tatu ola. Our dirty hearing will remain if you are not born again. Mena ele leina, whai ale whala au I a tatu. Te le mana o te alu e whale whapea. Fi alu ai numa se ali whai marwhiwhi au. But I give you the opportunity. A whai vai o e tangata fō. Po o whanau fō oe. Your hearing must be a matured hearing. Ye e whaalongo ka ngaka makua. Aura tamani ni I whaalongo. Amatua. Tua whaalongo. Me whanga I te vai e tui. O le vave I o le tele vave o langa whaalea nganga o isi tangata. Nanga wa vave nga makua le whaalongo. Saulo whaalongo I mele lei. Whaalongo I me malosi ai. Whaalongo I me fia ai le ali. O isi. Ese ha mele fi whaalongo I ai. Me whorena, fiu e fia matua. Ai lo lomi ai lalo e kama I whaafita au. Saulo le whaafita au li, sita mai whaafika au. Aho mkua vai ai whaingar ka mai whaafika au. As long as we are in this world, we all face evil. Whether you're a Christian or not, we all face evil.
Peke whai whe au peke a, ki whaasanga i leanga. A ele makuara. Ia, e lolongi ka kou le merga. Ai te ilo e, te makuara. Kua i whewhea sa kangi a ke oe. Mai sea, e whiu sa kangi pa o i o au kawha. Ki whi whaalonga oe ke langonga leleia. You can easily hear the voice of Jesus, even though you hear all these noises of this world. You can easily open your heart to Jesus because you are hearing the voice of the Savior that saves you. Hallelujah. I'll open the floor to the front. I open for you. If you want to come, come. I'll pray for you. Let's all stand. Let's sing it. Jesus.
tau. Te mana te whāteitai mai te talon nei. Whawhitai Iesu I loa lofa I a te. O a ua tangata ang sala. A ua e manatu ma e alofa I ai. Whawhitai Iesu. O a ule nei mo oe. O te whiala ngona lo whetalai mai I a te. O te manao ia o matua e langona lo sifonga. Yesu Keriso. O a ule nei mo oe. Lord Jesus, I am yours. Thank you, Lord, for your great love. I humble myself in your presence. I love you, Lord Jesus. Wonderful. Open your heart and feel the presence of God. Father, in the name of Jesus, I speak your deliverance upon your people. In the name of Jesus, I speak your deliverance upon your people. In the name of Jesus, come against all evil. Speak your healing upon your people, upon your church. Fatupuina le fa longo tangata tama. Imatu longona ina oe. Father, I thank you for your blessings upon our children, young people. Thank you, Lord, for your blessings upon the parents, Lord Jesus. Thank you for your special touch upon your church. Ilo suafa Yesu Keriso. Mato telangona fa mawalalo yogi. Awawa ya lofa ya te mato. Hallelujah. Church, open your heart. He is with us. Open your heart. He is with us. Ilo
tai tama. After 11 no mātou te tūlai I uluma. After 11 no mātou te whālongo I lau upu. What an opportunity we have. We humble ourselves in your presence as we hear your word. Waile tangata wai manatu maya. Wai alofa yai mātou. Aftai te whamangalo I lai mātou. Aftai la upu moi mātou. Hoi mātou walau tino ke riso. We belongs to you, Lord. We're your church, your body. Father, we thank you for the privilege that we have. Taylor fa malolonga. Taylor manolo wanganga I te tulia se ai me fa lave lave I mātou. Taylor for tunoa. Tuinatu I mātou yo au. Tuinatu lawa kalesia. I mātou o malawa ututu yo luma I nei tai au. Tuinatu I mātou yo au. Let your will be done. Whailo fina ngalo I lo mātou wola. Mātou wola matua. Whaingofio na mātou langona. Because the devil is trying to manipulate, to deceive us. But Father, we thank you for your word. Tuinatu I mātou yo au. Tuinatu I mātou o mātou whanau. Tuinatu marriage a inga ulunga li'i taitasi. Ina ia moni no lato wola ina o leo langa o le hata le nao o Yesu ma le kalisia. Tuinatu lawa kalisia o maumanuia. E o mātou lunga lo manuia le atoa tama. Le alofa tu noa o lo tumu I a Keriso Yesu. Ma futai mātou lo nganga pa ia nei o le whaavavau. E whaavalawa. And everybody say amen. Bless someone next to you. Whamanuia lo tu aoi. Ia ona tala tu leo au. God bless you. Yeah, turn off the cameras, please. Better to, me poeta,